Rugyan tayo dahil pa nagdaydayo tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at ako mga kayo. Happy Father's Day, kada kaya amin nga Father, lakablawon tayo mga Happy Father's Day, kada kiti amin nga Ama. Happy Father's Day, kada kaya amin nga Apo. Tintero sa ngalubungan, Happy Father's Day, kada kayo amin nga Ama. Itinatin na santo na misa, iraman tayo, pati kararag tayo, tipagyaman, da Mrs. Elena Hacosalem, kanti pamilyana, ni Jennifer Ortizuela, ibay kanti pamilyana, pagyaman ni Ronald Bubias, kanti pamilyana, happy birthday po kagawad. Nastama di pagyaman ni Violi Malyari, kanti special intention di pamilyada. Ikararagan tayo man, nagitipin mo sayan ng nangruna ni Cirilo Barbado, ni Rodrigo Acosalem, Reggie Acosalem, ni Vilma Lapaz, Benito, Ernesto, Flora, Vicente Corazon, Joel Galdones, Kinabulyan, Inigo Galdones. Kakabsat ti Diyos, di na kayo tupulos baybayan. Ingkarina nga awan ti pagdanagan tayo, gagtalit tayo kankwana. Itat tayo kankwana ti amin tayo. Nagiti kabudan tayo di lubong, awan ti makaartap, iti grasya ken kaasi ti Diyos. At daydayo tayo narutkan ko na. Katap na maikarita na mag-irangan, hindi na dinasanta na panagdaydayo, bigbigan tayo, nagadipas baso tayo, sipupuso tayo, apang babawian ina. Datay amin ko na kayo, agkonpesara, hindi Diyos naman nakabalin amin. Yan ka na kayo magkakapsa, na siya ang nakapasla, hindi panunod sa oranin kiniway. Baso ko, baso ko, baso ko. Isong at pagpakaasi ang Santa Maria ang nanay ko kaya. Kadagiti amin ang Angeles ken sa Santos. Ken kadakayo ng kakapsat. Ay kakaasi na kuma. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin na Diyos. Kat kalpasan tipan nakapakawan. Nagitipas baso tayo. Tipan na tayo. Itibiyag kaag na nayo. Sika
Apo ti pangnaripatong saan na abaybay ang dagiti insaad mo itinalagda panagayat ken ka. Aramidan ko mga rod akan kanayon nga adda kami iti panagbuten ken panagayat iti nasantuan anagan mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Isu makipagbiag ken makipagari ken ka iti timbuyog ti Espiritu Santo. Dios agnanayon nga awan ti hingganan. Di may basa na nagtibro ni Propeta Jeremias. Kuna ni Jeremias, naging ko tibagbaga ng iti tattao kung kunada. Dahil dyan, tipagbutbut nga iti amin na diso. Idarong tayo. Uray, dagiti nasigit, agagayin ko. Orayan da, tipang nakatnap ko, kunada. Nalapit ang manlilaw to. Tiliwen tayo, kit makaibadis tayo. Gimsika, tikadwapo-wapo, maingel kin naglilog ka. Mapasag to, dagiti amin ang mangidadanes kanya. Hulos adidan to balay. May babain dato iti kastaunan. Agsipot, tasanda nga makapagbalay. Agnanayon to, ti panakaibabain da. Kahit saan to ang malipatan. Ngem nalintik ti panang suot mo iti tao. Huwapo ang man nakabalin. Amon tanda iti puso kin panunot na. Ipakita ti panangibalas mo kada iti kabusog ko. Agsipot en talikokin ka ti parikot ko. Kantaan niyo ti Apo, edaydayaw niyo ti Apo. Ispanan na dagiti mangidadanes, iti panakabalin dagiti managdakdakas. Ti sa ti Apo. O Diyos, kapag ti ayat mo, kanaindaklan sumbatan na. Sika tigapuna anong siya, ket itibain na napuno sa. Kadagiti kakabsat ko, sang-samai iti kayariga. Kaslaak ganggan na iti pamilya. Kasla gumidin ayab na ako'y, ti panagayat ko iti templon. Siya ti nagtinagan na iti umsi, ken ka ang maiturong. Ngem no siya at kararagat ken ka uwapo, iti kayat mo at siyan ko. O Diyos, sumungbat ka, gapo iti ayat mo anaindaklan, gapo tatungpalan dagiti kagim ang mangisalakan. Uwapo iti kinaimbag, tini agbalbaliw ngayat mo. Ipangag na iti naindaklan na asim tanyawan na. No makita dahil dagiti maidadanes agragsakda. Kadagiti agdaydayaw iti Diyos maparegtada. Ta dagiti nakurapay ipangag da ida. Ket laglagipan na dagiti naibalo katattao na. Dayawin niyo ti Diyos da kayo alangit kidaga. Baybay ken amin aparsuangan na karapada. Ito yung may basa na daw isurat ng San Pablo, kadagiti taga-Roma. Imay ti basol di lubong, dapat ti may sa tao, kat intulog ti basol na ti papatay. Iti kastan, nagsaknap ti papatay, ti ano na tao di lubong. Agsipod talagbasol, amin at tao. At dan ti basol di lubong, sakbay ti panakaited linted. Ngayon awan ti linted, awan ti may bilang abasol. Lupay kastan, manipod ti tiyempo ni Adan, agingugay ti tiyempo ni Moises. Nagturay ni patay, kadagiti amin na tao. Uray pa'y kadagiti saan ang nagbasol, akas ken ni Adan, ang nagsalumasin ti biling ni Diyos. Ni Adan, tiladawan ni tao na umayto. Yan saan na pagpada dagito'y adwa. Pati di mabayadan na sabot ti Diyos, saan nakasti
basol ni Adan. Agpaiso na tayo ti adu a tao, gapo iti basol ni Adan. Ngayon dakdakkel na dayo, iparabol ti Diyos. Kastamet ti sabot na, kadagiti adu unay a tao, babae iparabol ti may sa tao, maaksao, maiso ni Jesu Cristo. Isao ti Apo. Ti Apo at ako mga kada kayo. Ipan na kayo waragawag tinasantuan na Ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Kastoy ti imbilin ni Jesus kadagiti sangapulo ket dua. Di kay ngarod agbuteng kadagiti tao. Taawan tinailinmen adinto may parangarang. Ket awang met ti palimed adinto mainata. Ti ibagak kada kayo iti kasipngetan isauyo iti lawan. Ket ti mayarasaas kada kayo. Ipokkaw iti toktok dagiti balbalay. Di kay agbuteng kadagiti mangpapatay ti bagi. Ngem di da mabalin a papatayen ti kararwa. Agbuteng kayo ket di ti Dios. Isu ang makabalin amang patay ti bagi ken kararwa ijay infierno. Iti maysa sintabo makagatang kayo iti dua a bilitulen. No pay kasta awan matnag uray maysa kadakwada no di pulos ipanubos ni amayo. No may papan kada kayo uray dagiti buokyo na ibilak nabilang da aminen. Isod gapo na adi kay agbuteng tanapagpatid kayo nga adayo ngem ti adu abilitulen. Si asino man ang mangipodno kadagiti tattao ti pannakikadwa na kanya. Ipodnok tumet iti imatang ni Amak sa dilangit. Ngem ti mangilibak kadagiti tattao ti pannakikadwa na kanya. Ilibak tuntumet iti sangwanan ni Amak sa dilangit. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning, Apo. Happy Father's Day, kadagitay Father. Kararagan tayo dagiti amin nga ang ama. Pagdutungtungan mi apapani, no kasano ti pannakaaramid ti retirement house wenno clergy house kunami nabayag nga na plano ang materialize tao ti kwarta ti Archdiocese mi ay di Archdiocese tayo dagiti lalakay nga papati gapota medyo nakapundar dan ini kakampay lang atayting aan na masapol kunada Uray haanin nga masapol data kunada dan balbalay da kitapang maobi hindi ka orden ko kuna at nyan tumatipag yan ang makamon ko na po Diyos na yan awan makamon tan tatatalumak lakaya ay wala pa iso ito lumakaya pagyanak to at pagyanan ti papati di jay na iskwelaan hindi nga nakabagbaba nagsakit ka ipantaka di jay apo ko dardaras ka mga matayon na nakabagbaba ang nasaya at ventilation na kasladala ipantakan jayon tap na urayan na di patay mo maanga na tay tap no enjoy yung pay magtibyan mo mas lakas jay ke iso ti kung po namin yung tumatipagyanan tayo anak ang mabalin na at talaga ti dadumang agamit na di pamilya na namda kami man simpre mahaan agyang kanto jay
Dan tumon nurse nga magbanbatay kanya, may kagutan-gutan din naman tumon ang kato ka. Yun lang na kayo pa din naguyong ka hindi ko na. Naguyong ka hindi ko na nagtumon na ka. Awan to sa kabiyayan ka. Na-amputate ka magtay. When, kasla may salamot ka dagiti danag mi. Kala siya kumamot at kumarong pagkamangat tumatako ko na. Kuna mo dagiti medyo na nato pilot espiritu na alanin ko ako Diyos ti makaammo. Isunan to mga iwan ka na kayo. Kagit kita mo dagiti nakabusat mo dyan nga papadik. Tapos nadalaan ko nagil na kakaasi so ti ko na. Mga agsakit ako matumatayang kadakos dyan kaya tayo agsaksakit nga mo ba yan? So ipapatik sa labong minuman ta maplatak to na-atake pa din na gulpe. Hindi kumagat yung mayang ganang hindi na gulpe. Kung natalatan na awanan ti sakit-sakit, awanan ti insulin ka na kung kumpormit na. Kung may sa kadanan. Kung ka na tayo ano na kita dandanagan tayo nililubong. Diyan mo ano, ang danag yun. Ngam kanya-kanyang pagdanagan, lumaysa ka nga ina, didagdanago, nasaya at tumatamot ni pagbalinan na dito yung anak ko. At nagtumul lang ang tagapintas na masabayan tayo. So karoon na kita nag-retire nga dagayang po nga natatunanan. Na naibus-bus mo na kwarta, aming kaagpasya, usarang na kwarta, ay haan po, apaya, usarang to na kita apao, madanagan na, kanya masabayan na. Kuray mo ni ama, ikarigatan naman. Nanabintas to ata, idanag naman yung masakbayan ti anak. Ngam na ni ama, kung medyo nagsalta, di ka bagalan na, ay na-frustrated, ay tawanan, yung binunti araw na naging ganan, isupot ti dagdanagan da. Nandiyan, ang dadanan kayo. Alam ko matatangan ako, naganda kayo kinisya. Ang damo pang pamilya dyan, sa bali nga, dagdagat ti ayanda. Kagunan na numatayak ito, yung hantay at kikita. Umayag ko kada kayo, ay ganda po akto, walang pagdidinayan yung to. Pilip yung tuwan, ang sikasikain nyo na itang ganda po, bagin kaulo, bagin kasaka tayo, idulin tayo amin. Kasi dandanagan mo na, naganda tayo mo, nagda membro pamilya ngayon, danagan mo, tanong mo, iyan na yung ako, madisgrasya, ay kaamantay nga makita, nanguna takas to eh. Da kayo mga dandani po mo sa'yo, di pa ilapakadanagan nyo, ako na pintas to natamo, di picture ko yung matayak. Hindi niya palang pakarikutan nyo, kasanong to nga tayo panchong ko. Natay ka lang narunan, tatapay panchong di pakarikutan. Ato kitandanagan tayo, ato dagitay pakarikutan tayo nga, kasala pagbukbukman tayo. Nanday naman, naglatak mo dati yung baga ni Apo Jesus. Haang kayo madanagan, di tao nga mangpapatay ti bagi. Ipakadanagan nyo kiti, kunana. Ti Diyos nga manghusgan to kada kayo, nga mangipan ijay langit, akadwana, o mangipan ijay impyerno. Nag-iso kumatiat at danagan tayo. Dahil dito imbaga na, kung tayo katila pakarikriputan tayo, agraman na kita, kunana ka, pagayatan ti Diyos amin, dakdakkel ti grasya ni Apo Jesus ng ti basol. Pagayatan na amin, haan nga by chance nga, iso tinasawang, iso na tipinilay, talaga mga iso nakaanos. Haan nga by chance na ito? Haan nga by chance nga iso tinagbaling na inam? Haan nga by chance nga iso tinagbaling na katugangan? At the purpose na amin. At the purpose na kapay nga dapat ti Sibilya, dapat ti parokya ti Sibilya, apay nga tagatoy ka, apay nga uray siya ka, the purpose na kapay nga dapat ti ka. Haan nga by chance nga naipalada pala kung dinahaan. Kuna na karoon ko, uri na tabuok yun, nabilangan. Kuna na. Uri tabuok yun, nabilangan. No, hama kayo ni Apo Diyos, kuna na nga at damating nagdabilitulan, haan na ipalubos. Napangkang nagpaltok, ikan ni Kalman, haan na ipalubos na makaalaak na talaga, awan, zero, nagawid. Piyapi niya kagbak, anda na alam na, haan na ipalubos. Uri tabuok mo, nabilang, kuna na. Ikaroon na mo kay balay iba na yan po Diyos ka, puro tabuok mo tabak ka, hamo mo itulong. Alip ako lumang. Paabak ka nga ko. Ngamti ko na, at the purpose na amin, uray di, nanang mo, tatang mo, kabsat mo, katugangan, di lugar na ayan mo, nakagribwar pa man wanuhaan, na may mayat man tibiyag mo wanuhaan, haan nga daytay ko na, haan nga by chance.
apay gaputa na unamon gaputa dakdakkel ti sadikwa wala dakdakkel ti kuwada naragragsak daton sika ay haan nagaputa dakdakkel ti income na wala dakdakkel ti nabinbintas ti balay na hinlugan na naragragsak nung sika ay baka haan kanyo nga iyapal na kasjay ibagpay kadya na ako kanila kay na DJ abroad ako ka nagrigang mo na agasawang hangag din na haan agawid kumapay kang tanong na COVID, awan. Baka na may mayat pala ang urisip nga pamilya mo, adda kayo nga buo. Adda dyan po, nag-asap na ka nga ubi nga paya, adda dyan, abroad, dali tinaganak na. Kanasaya at ano matarangan na nasaya at no agbalik na nasaya at masakbayan na, tikaro na nga no, nabaybay ang tanay ito, amin na kayat na baka hampay ang balay. Iso nga awan ti karbangan tayo nga magyapal, itibiyag itong dalmaysa. At the purpose ni Apo Diyos kanya tayo amin. At dagayin po. At sisigarilyo na hindi ka ng malalaki amin. Hindi dyan lakay na cancer dito yung karabuo. Ipagsaunan na ito ang damay ko na dito ay babala niya. Taang nga makasaon. Nadadagan dito eh. Anya na siya tayo. Nakadyan na idapul na hanggang makasaon. Kakunangan na ito may isa. Anya nga purpose na ako nga pinagsakit na ni Papang Minikas ko eh. Amoy di purpose na ako na. Tapno palagit kada kayo amin nga ang kayo ng sigarilyo. So tata na uyuyong nila kayo. Awan yung sigarilyo, awan mo ang sigarilyo ijay ayan data siya pipagtuladan yun ko na. Kati purpose na uwan na sakit. Kasi pre nag-cancer. Na palagit kita pamilya yung kung nakalatan na umul maisumbat ko. Palagit na pamilya yung nga lumasobraan ako na kita. Kasi magkakapsat ko na tayo magagtuman na sakit ng agdaplaan may Apo Diyos kada tayo. At kayat na nga ibaga kada tayo. May ikagwa. No, agdaplano nga, haan tayo nga iyapal, haan tayo pagbagawyan, haan tayo nga pagbasulin ni Apo Diyos. No, anya ti agda mga sitwasyon tayo, agyaman tayo katikagwa na. May ikagwa, di talag. Sa tayo na maaramid dito, no, agda na pudpud no, at talag tayo kini Apo Diyos. Anyaman ti sitwasyon tayo, anyaman na pagbubuknan tayo, anyaman na pakarikutan tayo dito yung lobo, awan ti sa balay araminan tayo, no di agtalag kanya na. No kastoy ti ipaay mo ako, awatan. No kastoy ti itid mo nga sitwasyon ako, awatan. Uray na ito'y sakit, ayaw kong kasakit mo. Hamo ay dinay ka na, anda nga mapukaw ka. So kung nada nga rin ka, gapot anda cancer mo, nagati Cancer Society di Pilipinas. Ti umuno nang ipagpaganag na kaawatan, adda lang karubangam, adda lang ang dignidad mo, adda karubangam nga agragsak kure, adda sakit mo. Ti sakit tayo ng Pilipino, adda sakit mo, adda nga pinatay na kan, di danal, di bugnot mo, di rorod mo, agpagpabasol ka, ni Apo Diyos kadaanin na tattao, hamo nga pakawang tabagin, gaputi inabuso, nudad luma, dahil tini at na nga pagsakitan. Kung uray pa yung nagdasakit mo, anya dirumbag na aramidan, agtalag ka niya, agyaman ka agtag. Italag mo amin ginawa na. Taday dirumbag na attitude tayo makansad. Uray no kung na tayo kamarigdigaman tayo, awan sa bali na pagkaradapan tayo, kundi agtalag, agsubligin ko na. Dahil dirumbag na kababalin, na ikabus tayo. Kung nanangarong ka hanggang agdanan, hanggang malalimugan. Intat na nga gundaway, anya mo nagiti pagdandanagan tayo. Anya nagiti mangriribukan niya tayo taptanga oras. Among yun ipagdandanagan na pa tayo. Apo, dahil kapagpakan tayo mainal daw, kurenta ipagpakanan mo yan. Apo, yung bagkat at kalibre nga dalaw mo, may dahil ito. Nagatanong may kumanyitan sus, apo ka nagatuda kong minaw. Kanya nga katipakan naman ng aldawal. Siya man, ay mayang mo yung teknik ko, pumanawak at makaamuda yung kusinan. Napartil na naasok at ako makaamuda sa awan. Basta nakapaanaw. Napanangano pa nagluluto ko, medyo danag-danag na nawawan luto na. Agin pa paanawag ako no. Sumagpuit ako nung makita ko, ang damo lata. Ang damo lata ipaganda. Kinagaduti pa ka nun. Dahil yung pa, hindi ko na magbubungan ka kung masakbay, di pa nagtutulo ka na abot-abotan na ito yung nata, nagiparabawan ka. Nung kuna ko man, karkaritat lang tago ni Apo Diyos. Simbakan mo dahil ta. Ang kung ako kuwan. Sikat imang simpa, sikat imang arami.
Kukuang dayta, di lang tamo na kari ko kanya na. No kaya kung mailipas kaya mong aramidan, ay kang problema dayta, simbahan mo dayta. Aramidan may girumbol. At kumakaamo pa magtal. Ano kaya nga matutut man tayo sa ato maigad na dayo mga po. No may mantilang taon na kang maituloy sa mga kararap tayo na barbaring. Kunoan niya lagi di pakaganagan tayo. May salang tirumbol na aramidan. Kuna tayo marudibat sa sakong tayo. Worry is lack of trust in God. Sobra nga panagdandanan, panagpuputan, kurang ti talagkin ni Apo Diyos. Iti kangitingitan, ti panlubok, kangitingitan, uray pa'y basol. Masapol nga ang subli tayo nga ang talagkin ni Apo Diyos. Uray pa'y tayo kunang tayo makasla, walang-wala na, awanan ti solusyon na, kasla ti awanan ti laban tayo, awan ti sabali nga aramidan tayo, at talag tayo, amo na amin. At dapagdot na amin, tilarumbang na dawatan tayo, maawatan tayo kumaday, taaplano ni Apo Diyos para tayo. Di kapintasan na dawatan tayo. Haan ka na di Apo, salubaran niya problema ka. Apo, ilisinak, mabaliman ilisinak ti datos, ilisinak kami di saksakit nun, no intad na data, tirumbang na umuna na dawatan, Apo, inya di panggap mo kapay nga, na itid kanyak na to. Umunad ti relasyon kit ni Apo Diyos. Alam no, awan kaputan tayo, kunan tayo, may salagang disumpat na namin at tatalag tayo hindi Apo. Sang kamay sa tayo ang mga ipaduyak-iyak ti pagmagi tayo, katay amin, mamatiya, at may sa Diyos, Ama ang nakabalin amin. Kaya katay amin na makita, kaya hindi makita, kaya may sa ako, ang Kristo, bugbugtong na anak ni Diyos, na tao, Ama, tisakbay, amin, titempo. Diyos sa tao, Diyos, silaw, nagtao, ng silaw. Napaypay sa Diyos, nagtao, pinapaypay sa Diyos. Nayanak sa ng pagso. Diyos sa asmetlay, Ama. Gapo ka na tayo at tao, kaya gaputi ka na kaisalahan kayo. Imulo ka na po sa dilangit. Espiritu Santo, yang berpalinglah, astau, terus kepada tayo. Hindi ba nagkaway ni Pangsibigat? Nagtutuok kita, nagungan ni may katungan daw, as palabay ng sa luar surat. Imulis sa dilangit, kisigaw, kinakatawa ng kakama. May tumunyan na sinadaya, tapnong kumin na nagsisigigay, kaya nahinigay. Kaya paralihan natin ito at Espiritu Santo, Ako ang mamang kaibigan, iso at tao ay ang aking anak, at pagurugbakan at dayawan na may tinpuyong iti ang mga tiyan. At sa umabayan ng iti profetas, Santa Katolika at Apostolika, ipaduyak-iyak ko tinalagay sa kunya, kapakapakawanan ng iti sa kaso, nang namay ipanabuhat at itinatay, yan di panagkaya ilubong ang sakay. Napagasatan tayo ang nangawat iti mensahe iti ayat ken kinapudno iti Ama, babaen ken Hesus Kristo nga anak na ken Apo tayo. Si pupudno tayo mga amang sumbat iti daytoy nga mensahe, babaen ti panangsaksi tayo iti kinasayaan ti Dios tayo, iti tunggal panggep mo na tayo. Apo, ipakaamong ti ayat mo. Apo, ipakaamong ti ayat mo. Idawdawatan tayo, dagiti mangidadaulo, ti simbahan tayo. Takanayon kuma ang makapudnoda, ang mangiwaragawag ti kaasi, kinalinteg, kinapudno, ken ayat ti Diyos, iti bae ti kagilungan, kumararag tayo. Idawdawatan tayo, dagiti mangidadaulo, kadagiti nasyon, taipangruna dati at panday, kadagiti linteg, at paay, ti pagimbagan, ken pagduruasan, ti kagimungan, ken maipangruna, ang mataming, ti kasapulan, dagiti tattao, kumararag tayo. Idawdawatan tayo, ti simbaan tayo, ngagdalyasat, tapno agsisinnaranay, dagiti mangidadaulo, ken
Ken kam kameng espiritu, di pa nagserbi, ken napudno, apa nagtitinulong, kumararag tayo. Idawdawatan tayo, dagiti agsagsagaba, ken agnangabit, ken patay. Masaranay da, kumadayat, ken kaasi ti Diyos, babaen ti mensahe, tinaimbag adamag, ket adupay a Kristiyano, ti mangliwliwa kadakwada, kumararag tayo. Idawdawatan tayo, dagiti minatay tayo, tapno ti pamati nga ipaduyak-yakda, ti panagbiagda, isukuma ti mangiturong kadakwada, ti agnanayon nga ayat ken kapya ti Diyos, kumararag tayo. Aguliban tayo magdawatin na gatibukot tayo apanggat. Ti panggat ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan na iti kakabsat tayo di mawat ti tulong tayo na may karkararag kadakwan. Kumararag tayo. Apo, ipakaan mo, kayat mo. Diyos na amami, itipan na kitimpuyog mi kanta babaan ti anak mo, ken ti Espiritu Santo. Agragsak kami, itigimong ti ayat sa dilangit, ngayon pasdek mo dito'y daga. Pagkaykaysaan na kami ti Eucharistia, tinamisaan ni Kristo nga anak mo, ken apo mi, na itinagan na dawatin mi na dito'y ken ka. Amen. Awatan at apo dati sakripisyo pagsupapak ken pagdaydayaw miken ka dalusan na kam kani iti kasta maidaton kami ken ka iti makaayo a panagaya gapo ken Kristo nga apo ni. Ti apo adda kuma kadakayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno na yung may karigat rumben anong mi nagpakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ket Kristo. Agyaman kamo ken kaapo na sangkang nga ama man nakabalin datat nanayon nga Dios. Tabigbigan mi apakaitan mo kan tagloriyam asika a Dios adi matay saranayon ti tao ana ikari a matay. Ta idinarep kanan ti langit ti managbasol a tao.
Ipaay mo ti panangisalakan mo, babaen tinasanto na kinatao ni Apo mi Heso Kristo. Ket gapo ken Kristo ang daydayo itadayag mo, ti ehersito dagiti angheles. Isuda nga agraragsak na agnanayon ita saklang mo. Ket dawaten mi ti palubos mo kuma, tay timpuyog mi met tinapurapay akimat mi kat kunami adi agsarday. Dawatin mi nga rute paay mo ta espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinan kati paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi Heso Kristo. Isugidi sakbay ayawat na asi ayat ti bagina tapno agtutuo nangala iti tinapay nagyaman kanta pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alagan nyo ket mangantay amin iti daytoy kadaytoy ti bagi iso amay yawat to amay paay kada kayo. Kasta matakalpasan na hindi pa nagrabiida na malay ikalis nagyaman manenten ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket tinunana. Alagan nyo katuminong kay amin iti daytoy. Kadaytoy ikalis ti dara. Dara ti baro ken nagnanayon na tulad. Iso amay buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbaso. Aramidan nyo daytoy pangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pangmati. Babaen ti krus mo kalit ka panungan ti nakalisalakan sa panungan. Itingarot pa ng ilagit mi ti papatay ken panagumar ni Kristo idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayin paay mo amay kami nga daditoy saklang mo kadak serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo kada kami makirami ti bagikan dara ni Kristo. Pagkay-kaysaan na kang kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kan-apo ti Iglesia ang anaysak na piti sa kalubungan, kan paralirayan kaayat na anadyosan. Laglagi pang ni Francisco a Santo Papami, ni Marlo Arsobispo mi, dagiti amin na obispo, ken papati. Laglagi pang pay-apo dagiti kakabsat mi apimusa yan kasi inanama ti panagungar danto, iti sidong takaasin. Awaten kan ida, iti sidong taraniyak mo apakakitaan na ken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo ti paay mo men nakaasim kada kami. Aramidan mo kumamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiragod kam to. Ken naingasatan Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasan o Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santos. Isuda nakapudno nagserbi ken kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantan o ken magidaydayo ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo.
Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyok ti Espiritu Santo, pero kung naimegan ka nga nakabaling na Ama, ti amin na dayo ken gloria, ti agnanayon nga awan ti inggan. Dawaten migan kaapot ay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Iddam kada si aayat ikapiya kadagiti aldaw mi. Kat babayan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalain nga ti basol mailisi kami. Ti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanang namagen mi. Ken iti aay Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Ako ang tituray kadagiti daya. O Apo Meso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik ka na kayo. Kapya magdapukan niya, titet ko ka na kayo. Saan ka na dagiti basbasol mi ti bigmingan, nuligat ti pamati ti iglesia. Kadkas mayang nurot iti pagayatam, ipaay mo ka na si aasikan kuana. Ti kapya ken panagtay kaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon na awan ti ingdana. Ti kapya ti Apo kan kanayon pumakadda ka na kayo. Ipaay kayo ti kapya iti tunggal may sa kadagay. Sama lumukan, mga
mangitkat ka din ibas baso ng ilubong, nagasat tayo na ayaban, iti daytoy kapadayanan. Tujan may kini, may kini, may salamat sa mga may pagto. Tibagi ni Kristo.
tayo. Apo na kami anak babaro, babayan, ti panangan mi tinasanto na bagigan dara ni Kristo, dawaten mi itakaasim, kaday ti masansan nga arabidan mi apagserbikan ka, patalgedan na kuma, ti panakaisalakan mi. Kapuken Apo Meso Kristo, nga anak mo at Diyos, isa makipagbiag ken makipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon nga awan ti ingganan. Maidawat dagiti amin nga Ama Apo, linyada dito samot ang mabendisyonan da makararag ti bendisyon at paay ka dagiti amin nga Ama. May awat ti amat tawin. Bendisyon nga agpaay kadagiti Ama. O Dios agnanayon nga amami na maraswa ti langit ken daga. Idiimbaon mo ti bugbugtong nga anak mo ani Jesus tapno agbalin amang isalatan kada kami pinilim ken intalek mo ti panangaywan ni San Jose tapno iso ti agbalin na ama ditoy daga. Ama na ditoy daga. Dawatin mi ti pamindisyon mo kadagiti Ama ken apong alalaki anatipon-tipon ita iti pannakarambak ti nasantuan a Eucharistia para buram ida ti panangpatibkar ti Espiritu Santo tapno ayatenda ti asawa da nga addaan kinapudno ken panagtalek tapno isakad da si anos ti pamilyada ken tapno agbalinda pagtuladan tinasaya at akababalin ken saguday akas Kristiyano. Iddan kadakwada ti pigsa nga agtaod manipod ti Ebanghelyo tapno mabalinanda ti mangsaksi ken Kristo iti padada a tao. Kastamet ni dawdawatan mi dagiti Ama mangmangged iti ballasiw taaw. Iti kasta adayuda iti sidong ti pamilyada tapno laeng maipaayda ti inaldaw-aldaw kasapulan ti pamilyada. Pagtali na idam ida anapudno kadagiti bilbilin mo. Aramidam ida anapudno iti sinapataanda akari ti sakramento ti matrimonyo ket ikanawam ida manipod ti anyaman na pagdaksan ti bagikan kararwada dahil ti dawaten mi gapo ken Kristo nga Apo mi iso makipagbiag ken makipagariken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nagnanayon nga awan ti ingganan. Okay, Happy Father's Day. Palakpakan tayo. Lagyan natin tayo. Agdumog tayo at awakan tayo. Tinadalaga pamindisyon. Ti Apo at nakumaga na kayo. Ti Diyos sa pukong tiliwliwa ornusen na kumadagita aldaw yun. Tapno makapagbiyak kayo. Kasi kakapiyakit po nun na kayo kadagiti bendisyon na. Isalakan na kay kumadi agresat kadagiti amin ariribo ket pasingkedan na dagita puso yo iti sidong ti ayat na. Babaknangin na kay kumati Dios kadagiti virtudes ti inanama ti pammati ken tinadyosan na ayat agbiag kay kuma nagaget nga agaramid iti naimba tapno mairagpat kay to iti agnanayon a kinagasa. Ti pampindisyon ti man nakabalin na Dios ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumabakat at bati kumangagnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton anisa, intayo iti ayat, ken kapya ti Apo.